Yo, ça gaze ou quoi? Messieurs, dames, aujourd'hui, nous avons un son qui est un peu vieux, mais c'est pas grave. Nous avons Orbit Culture, Sound of the Bell, qui est tiré de l'EP The Forgotten, qui fait suite à l'album Descent. Ça fait beaucoup de choses. Sachant que sur cette EP, à la base, je devais faire une réaction à While We Serve, mais je sais pas comment je me suis démerdé, j'ai perdu les rushs. Donc je vais pas refilmer un truc que j'ai déjà écouté. Tant pis. The Upheaval, je l'ai pas écouté. Et Sound of the Bell, je l'ai pas écouté non plus. Ça avait été recommandé par quelqu'un en commentaire, je sais plus qui. Mais bon, voilà. Tout ça pour dire que finalement, je vous lis, je vous écoute. C'est un échange de bons procédés, tu vois. Orbit Culture, on les présente plus, c'est vraiment un groupe de fous. Sous-côté de fous pour moi, par contre. 379 000 auditeurs mensuels, allez-vous faire foutre. Il faut que ça monte, à 6 chiffres. Cependant, je dirais que le dernier album, Descent, je l'ai jamais trop écouté, il m'a pas vraiment impacté, non pas parce qu'il est mauvais, hein, mais simplement parce que, en fait, j'ai découvert ce groupe avec So, avec Red Fog, donc c'était l'EP Red Fog, il me semble. Et pourquoi il y est plus sur Spotify, l'EP, là, hein? C'est quoi cette merde? À moins que ce soit considéré comme un album. Ok, c'est considéré comme un album, en fait, Red Fog. Mais à la base, c'était un EP. C'était un EP parce qu'il y a que 5 titres, mais ils l'ont mis en album. Ok, bon, c'est pas grave. Donc voilà, moi, je les ai découverts avec cette EP là, et quand ils ont sorti l'album Ninja, écoutez, ça a été écouté, réécouté, surréécouté, je l'ai écouté en boucle cet album. C'est pour ça que je pense que l'album qui suit Descent n'est pas autant impactant comparé à Ninja. Je pense que les albums avec lesquels tu découvres le groupe est toujours plus marquant, plus impactant que tout le reste. Donc voilà, ça c'était le petit background. Là, on va s'écouter Sound of the Bell qui fait partie de l'EP. Du coup, il restera The Upheaval que j'ai pas écouté, à voir si on le fait ou pas. Dites-moi dans les commentaires si jamais ça vous intéresse. Ou d'autres sons de Orbit Culture, mais je crois que je connais toute leur discographie jusque-là. Enfin bref, je raconte trop ma life, messieurs dames, on va y aller. Orbit Culture, Sound of the Bell, let's go. Rien que pour ça, tu vois, une intro qui prend le temps d'être jouée, qui est un peu étirée. C'est pour ça que j'aime Orbit Culture, en fait. Ils prennent le temps de prendre le temps, et ça, c'est bien. Je crois qu'ils ont joué à Paris il y a genre même pas une semaine d'ailleurs. Il y a des enfants et tout, est-ce que Sound of the Bell ce serait pas genre l'école? Je sais pas si ça parle des shootings de masse aux États-Unis dans les écoles ou pas.
A boy in the Kevlar strikes now. Ça me fait tellement penser à ça. Les classiques cuivres de Orbit Culture hein, dans le bac. Classique Orbit Culture. Je sais pas si on repart ou si c'est terminé. Ah, on a l'air d'en repartir. Les gratteux qui font 3 accords, tu sais, et le batteur derrière, il en chie sa mère. Instrumental. À chaque fois que tu crois que ça va finir, ça continue quoi.
Oh, Rivata Visuals, comme Alt, je crois. En même temps, ils sont suédois, ça m'étonne pas. C'est ça qui est trop bien avec Orbit Culture. Comme j'ai dit au début, ils prennent le temps de prendre le temps. Et ça, c'est trop bien, putain. C'est pour ça que j'adore Tesseract, notamment, tu vois. Ils ont pas peur de faire des longues parties instrumentales sans vocals. Ou même en dehors des vocals, tu vois. De vraiment faire étirer une section dans une musique. Combien de fois c'est arrivé où tu t'es dit, putain, c'est dommage que cette partie, elle soit si courte, quoi. Bah, eux, ils prennent le temps. Et ça, c'est trop bien. Je ne sais plus qui, mais merci à toi de m'avoir recommandé ça. C'était bien cool. Ça va aller dans la playlist. Du coup, Descent qui est sorti en 2023. En vrai, on n'est pas... Le 18 août 2023. Ah, peut-être. Ah, on n'est pas à l'abri d'avoir quelque chose d'Orbit Culture cette année. Hein. Peut-être fin d'année. On sait pas. J'espère, du moins. Après, là, vu qu'ils sont en pleine tournée actuellement, je ne sais pas. Mais bon, écoutez, on verra bien. Et en tout cas, si c'est le cas, et bien, comme d'habitude, il y en aura sur la chaîne. Donc, n'hésitez pas à vous abonner si ça vous dit. C'est gratos. Et au moins, vous serez au courant. Oui. Allez, messieurs, dames, c'est tout pour moi. Je me casse. Je vous fais des bisous. Je vous dis à très bientôt pour du nouveau. Prenez soin de vous. À la prochaine. Salut!